Ассаламу Ӏалайкум. Тхо Ӏовдал дахархой ду, оцу Сатуьйсу Муслиман дехой ду тхо. Тхо массо а нохчийн нах санна бусалба а долуш, тхайн дин лело а еш, дин а леладеш, хьаьжийн мурдаш а долуш, хьадаьхкина а ду. Иштта дин тӀехь нисдала дӀагӀо дага а ду. Иштта и доьху хӀума оцу Европе дехьа ваьлча, ша дина, цхьа гал а ваьлла, ша цхьа сайт бохуш, цхьа канал кхоьллина, оцу чохь ша дин доцуш йолу Ичкери аьлла, иштта цхьа пачхьалкх кхуллур ю ша бохуш, и цхьа доьхурнаш а дуьйцуш, ша хӀун юьйцу а ца хууш, иштта цуьнан цунна накъосталла деш ву Ацоев Аслан бохуш. Оцу Муслимца хьадийцарехь, иза оцу Закаевца лелла а ву боху, шайга цхьа банда ю, шайга доьхурнаш вовшах кхетта цигахь хӀинца. И тхо тхайн ницкъ ма кхоччу, и соца а бийр ву оха Дала мукъалахь. Тхан оха накъаваьккхина, дӀавахийтинчу волчу накъостана оцу Ацоевс мотт бина, тхайн меттиг юха яьккхина, делахь тхо все равно къарлур долуш дац, Дала мукъалахь. Тхо тхайн новкъа дӀагӀур долуш ду. Дала мукъалахь, оха и соца а бийр ву, и доьху хӀума, ну, тхайн далуш долчу агӀор, Дала мукъалахь.